يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Эггара хьалха вай дӀадоладалехьа, Мухьаммад Мухтар аш-Шанкъити яхаш, АллахӀ вохаволва из, дийша саг ва из, Мадинате, цига хьараме дарсаш телаш волча Ӏалам саг ва из. ТӀаккха цо, хӀанз цун из хьавалехь кӀезига, хьалха кӀезига, цун цхьа аьнна цхьа хӀама, цун дош дийша дар аз. Цо йоах, ше дӀа дарс луча моттиге хьоаду цо из. Хийла, дий хьона, цхьа Даьла лай ва йоах лакха вола Дала, Даьла хьехавеча моттиге, Даьла хьехавеча моттиге Дала дӀатӀакхувл из йоах. Цу моттиге е 15 минот йоаккхийла цо йоах, е 10 минот йоаккх цо йоах. Цул тӀехьагӀа цигара гӀадваха волаш дӀавода из йоах. Из лай, дий хьона, гӀад сенна вода аьлча, лакха волча Дала шийна товфикъ далара. ХӀана аьлча, из моттиге Дала укхаза хьаваца цунна товфикъ денна дале, АллахӀа цунна гешт дар делайнад. АллахӀа цунна къахетам белайнад. Даьла хьехавеш йола мажлисе белхаш бола къахетам цу юкъе цунна дакъа лацийта АллахӀа лайна дар, иштта дӀаверт из йоах цо. Лакха волча АллахӀа Дала царех долда вай. Дала йоах Къуръан чу, дӀахо вай тафсир деча моттиге, 108 аят да вай кхаьчар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل. Шо шоай пайхамарга хатта гӀерт шо, йоах Дала, тхьовра хьалха Муса пайхамарга хийттача беса. ومن يتبدل الكفر بالإيمان, керастал иманаца хийца вола саг, فقد ضل سواء السبيل. Цо хьожаш бола никъ тувлабеннаб хьона цун, йоах Дала. Нийса наькъа тӀа тувлавенна саг ва из, йоах Дала. Ибн Касира йоах, رحمه الله, укх аятагахь Дала нахьи даьд йоах: عن كثرة سؤال النبي عليه الصلاة والسلام عن الأشياء قبل كونها. ХӀамаш хилалехь, дий хьона, элчанга дукха хаттараш тела Дала нахьи даьд йоах. Укх аято белгалду из йоах. ХӀана аьлча, كما قال تعالى, Дала кхыча аятагахь алара тарра йоах, Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, аьннад Дала, لا تسألوا عن أشياء, оаш хӀамаш ма хетталаш, إن تبد لكم تسؤكم. ХӀана аьлча, хийла шоана Дала доссадаь дола цхьадола ахькамаш оаш ханал хьалха дӀахоттае. Цул тӀехьагӀа цун хьукам Дала шоана белгалду, йоах Дала. Шоана цун хьукам гучадоал, йоах Дала. Шоана дезаргдац, йоах Дала. وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم. Къуръан аз элчанга вахьи Ӏодоссадеча хана, элчанга вахьи ӀодоагӀача хана, элчано шоана вахьи Ӏодешача хана, дий, вот цу хана дӀахатта, йоах. Цун фу маӀан ловш да из аьле, тӀаккха шоана пайхамаро хьаоардаду, йоах, Даьла салам хилда цунна. Амма бакъда, Дала цунга хьакъехьа десса аят доссадалехь, Дала вахьи доссадалехь, дукха хаттараш ма телаш, аьннад. ХӀана оаш дӀахаьтта хаттарах шоана ца деза жоп, шоана цунга юхадоагӀаргда шоана, аьннад из. ТӀаккха цунга лаьца хьадисагахь доаладаьд, пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна: أعظم المسلمين جرما, йоах. Бусалба наха юкъе эггара, дий хьона, мугӀа вар, йоах цо. Эггара бусалба наха юкъе эггара мугӀа хӀама даьр малув, йоах? من سأل عن شيء لم يحرم. Дала хьарам даь доацаш дола хӀамах хӀама хаьтта, йоах. Е хӀама пайхамара заман чухь хинна да ер, Даьла салам хилда цунна. Вахьи кхоачаш зама я-кх ер. Цу хана Дала хьарам даь дола хӀама хаьтта, فحرم من أجل مسألته, цо хаттар бахьанца Дала цунна уже хьукам хьарам Ӏодоссадаь. Цо хатталехь мегаш хинна хӀама да из. Амма бакъда цо из хаттарах Дала из хӀама хьарам даь. Ма де аьнна, тӀаккха Дала царна нахьи деш, хӀана аьлча цхьан сага Дала из нахьи дича, массане ма доагӀий из, бусалба ма вола сага ма доагӀий нахьи. Из ва аьннад элчано, Даьла салам хилда цунна, эггара бусалба наха юкъе мугӀа хӀама хьадаь саг из ва аьннад. ولما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يجد مع امرأته رجلا. Цхьан саго пайхамарга хаьтта хиннад, Даьла салам хилда цунна, масала, саг, дий хьона, ший цӀагӀа чукхаьчача, ший цӀен-нанаца хийра маӀа саг цунца каравоагӀе цхьан, тӀаккха фу де деза цо, аьнна. Из хӀама хинна хиннадац. Ну, хуле а фу де деза цо, аьнна. ХӀанз вай мехка дукха-дукха, валлахӀи, дунен тӀа хургдоаца хӀамаш телефон хьаэтташ. Иштта хилча, Ӏа вешта хилча, Ӏа тӀаккха хилча, иштта тӀагал-тӀагал детташ. ВаллахӀи, хургдоаца. Дика болх ба вай заман чухь вахьи ца ухаш, вахьи дийна дукха хӀама хьарам даь хургдар вайна. Дукха уж мо хӀама хеттад. Цо, из саг Ӏийна валаре, йоах. Цо хьадеш дола къамаьл чӀоагӀа къамаьл да. Из саг Ӏийна валаре, цу хьакъехьа хьукам дессадацар. Цо из хаттар чӀоагӀа тӀаккха йоах: فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل وعابها. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хетта хаттар, пайхамара новкъа хилар из, йоах, пайхамара гоама хилар из хаттар, йоах. Из гоама хилча, цу лакхе вола Дала наӀалт дош, аят доссадаьд. ЦӀаьхха из мо хӀама сага нийсделча, саго ший фусам-нана цу хӀаман тӀехьа бехке йича, уж вӀаший къоастача хана, биъза ду биъта, пхелагӀа ду боча хана, наӀалт оалийташ хьарниг, из хьукам лакхе вола Дала доссадаьд уж бусалба наха юкъе. ТӀаккха цхьаькха хьадис денад йоах, хьакъ тоам беш Ибн Касира йоах: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينهى عن قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال. Элча мишта вар аьлча, йоах, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано нахьи дора йоах, аьннад йоах, дийцар йоах яхаш къамаьлах йоахаре. Хезад йоах, аьннад йоах яха къамаьлах е, цунах гаьна довла оалар Элчано. وإضاعة المال, зихьа рузкъа доадара гаьна довлаш, وكثرة السؤال, дукха хӀама хеттара, е дукха хӀама дехара лораделаш, аьле, оалар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькха имам Муслима дийца хьадис да, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: ذروني ما تركتكم. Аз шоайга дитачул тӀехьагӀа вита со, аьннад Элчано. فإنما هلك من كان قبلكم. Шул хьалха дӀабахараш Дала хӀалакбаьб шоана, بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. Шоашка Дала бахийта хинна бола пайхамарашка цар дукха хаттараш телара, дукха царца башхало, царца бовлара. فإذا أمرتكم بأمر, аз шоага цхьа хӀамаца амар дича, Элчано, فأتوا منه ما استطعتم, низ дӀа ма кхоачча хьадеза йоах. وإن نهيتكم عن شيء, аз шоана цхьа хӀаман нахьи дича йоах, فاجتنبوه, цох гаьна довла йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Из хьадис аьлар йоах Ибн Касира, маца аьлар из йоах, بعدما أخبرهم أن الله كتب عليهم الحج. Из хьадис, из къамаьл даьд Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший асхьабашта гулбаь, Дала хьажол парз даьд шоана, хьажол делаш аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа да из. Цхьанне хаьттад цунга йоах, хӀай Элча, аьннад цхьанне, أكل عام يا رسول الله, хӀай Элча, хӀара шера де дезий из, аьннад цо. Элча йистхиннавац, шозза а хаьттад, кхозза а хаьттад цо, хӀара шера хулий из хьажол парз аьнна. ТӀаккха цига Элчано аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна: لا، ولو قلت نعم لوجبت. Дезац, аьннад Элчано, хӀара шера важиб дац, аьннад. Аз важиб да аьнна даларе, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шоана важиб хургдар из, аьннад, хӀара шера из хьажол де. ولو وجبت, шоана хӀара шера цига ахар важиб хинна даларе, لما استطعتم, могаргдар шоана, аьннад Элчано, хьаде. А цига аьлар цо йоах, аз шоана мел дувцача хана вича, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀамаш хьа ма кхаьча, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Анас ибн Малика йоах, رحمه الله: نهينا أن نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن شيء, йоах. Элчано, Даьла салам хилда цунна, дукха шийга хаттараш тела, Элчано нахьи дора тхона, йоах. Ма хетта яхаш. فكان يعجبنا أن يأتي رجل من أهل البادية فيسأله ونحن نسمع. ТӀаккха дӀа бедуинаш бий арахьа бахаш бола. Цар гӀулакх хӀама кӀезига шог да, шог бирсанах ма бий, шог да хӀама беш. ТӀаккха цар хьабаьхкача Элчанга дукха хаттараш телар цар, йоах. Хийла да из хьабола асхьабаш дӀахатта, эхь хийтта хаттараш хеттар цар, йоах. ТӀаккха тхона дукха дезар, йоах, Анас, уж хьабаьхкача. ХӀана аьлча цар Элчанга дӀахоаттар, йоах, тхона жоп хьахозар, йоах. ТӀаккха Элчано дӀа шийна уллаш бола асхьабаш санна, юха царца иштта дий хьона, цар нахьи деш хиннадац, царга оалаш хиннадац цо, ер хӀама ма ала аьле. ХӀана аьлча да оамал шог хиннай цар. ХӀана яхар атта кхеташ хиннабац царца, кхыча беса хиннай ер пайхамара оамал, Даьла салам хилда цунна. Уж хьабаьхкача тхона дукха дезар, йоах, ер Анаса. ТӀаккха дӀахо عن أبي سنان дувц. Бараъ ибн Ӏазиб аьлар йоах, Даьла раьза хилва цунна. قال: إن كان ليأتي علي السنة, хийла цхьа шу доагӀар шийна, йоах. Шера хьежар со, йоах цо, Элчанга хаттар де безам болаш, Даьла салам хилда цунна, ам бакъда цу Элчанга дӀахатта де ца лоархӀаш. БӀаьрта шу доаккхар аз, йоах, хӀама хатта безам болаш, цунга дӀахатта, цу шера лоархӀ ца веш, йоах цо. وإن كنا لنتمنى الأعراب. Цо йоах, аӀрабаш, бедуинаш хьабаьхкар чӀоагӀа дезар тхона, йоах. Уж хьабаьхкача, цар хоаттадолаш, йоах цо. СаӀид ибн Джубайра йоах, Ибн Ӏаббаса дувц, Даьла раьза хилва цунна, Ибн Ӏаббаса йоах. Ибн Ӏаббаса аьлар йоах: ما رأيت قوما خيرا من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчан асхьабал дикагӀа долаш тоаба бӀаргаяйнаьхача хана, аьлар цо, йоах. ما سألوه إلا عن 12 مسألة. Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, цар хаьттар 12 хаттар мара дац, аьлар цо, йоах, цу асхьабаша. Цу асхьабаша пайхамарга мел хаьтта хаттараш 12 хаттар мара дац, аьлар цо, йоах. وكلها في القرآن, из 12 хаттар Дала Къуръан чу хьоахаду из. МалагӀа да Дала Къуръан чу? يسألونك عن الخمر والميسر. Пайхамарга, йоах, хьога хеттаргда хьона, йоах Дала пайхамарга, къаракъах лаьца, е дӀа азартах лаьца, йоах Дала. Цхьаькха аят лакхагӀа ма Дала йоах: يسألونك عن الشهر الحرام. Хьурум беттах. Хьурум беттах лаьца хоаттаргда хьога, йоах Дала. Цхьаькха аятагахь пайхамарга Дала йоах Къуръан чу: хьога хоаттаргда хьона, йоах Дала, бойх лаьца. Иштта цунна тара дий хьона Дала, хьога хеттаргда хьона яхаш мел дола аяташ Асхьабаша хетта аят, шийтта аят мара дац йоах, иштта хьадена долаш дола. Из мара асхьабаша кхы хӀама кхаьча дац йоах пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дӀахо Дала, цу Къуръан аятагахь Дала, шо шоай элчанга хатта гӀерт шо, тхьовра Муса пайхамарга хеттача беса яхар, из шо хатта гӀерт яхар вопросительной форме дац цу Ӏаламнаха. Царах бехк боаккхаш долаш дола, ер оагӀув да из йоах цо. Из иман диллача наха, кераста наха доагӀаш йоах Ибн Касира, رحمه الله. ХӀана аьлча вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, массанега гайтандаь. Лакхвенна вола Дала Къуръан чу йоах: «يسألك أهل الكتاب». Элчанга йоах Дала. Шоашка хьалха китаб доссадаьчар хьога хоаттаргда хьона, йоах Дала. «أن تنزل عليهم كتابا من السماء». Сигалара шоашка жай доссаде аьнна. Къуръан бакъде ца тугаш, шоай хьакъ лаьца, цхьа хьакъ доссаде ала. Хье бакъ пайхамар вале, цхьа жай доссаде ала аьнна хоаттаргда хьона цар, йоах. ТӀаккха Дала пайхамарга йоах, Даьла салам хилда цунна: «فقد سألوا موسى أكبر من ذلك». Муса пайхамарга цул доккхагӀдар хеттад хьона цар, йоах. «فقالوا», цар аьннад хьона Мусайга: «أرنا الله جهرة». Тхона бокъонца де хьона Даьла бӀаргагайта, аьннад цар, йоах. Вай хьалха даьд цу аятага тафсир. «فأخذتهم الصاعقة بظلمهم». ТӀаккха лакхвенна вола Дала йоах, тха Ӏазап де хьона лаьцад уж, йоах, Дала цар даь зулам бахьанца, Дала дӀакхалха бахьан да яхар из. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса йоах, رحمه الله. قال رافع بن حريملة аьлар йоах. Цо йоах, Вахьб ибн Язида аьлар шийга йоах. Цун аята тафсир де моттиге: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, ائتنا بكتاب تنزله علينا من السماء نقرأه». Тхона сигалара де хьона жай доссаде деза Ӏа, жай да деза Ӏа. «وفجر لنا أنهارا», тхона лаьттан букъа тӀа хий тохаш хьаларадаха. ТӀаккха тхо хьона тӀехьа дерзаде, тӀаккха оаха хьо бакъвергва аьнна цар аьлча, из аят да цига дессар хьона из, йоах. Цхьаькха наха йоах, укх тафсир деча моттиге йоах. «قال رجل», цхьа къонахчо хаьттар йоах пайхамарга, Даьла салам хилда цунна: «Хьай элча, аьлар цо, йоах, لو كانت كفارتنا ككفارات بني إسرائيل». Вай къиношта де хьона дӀалуш дола каффарат дий, тха, ший къа даь саго луш дола каффарат, искупление своих греха дий-кх из. Ший къа де хьона дӀадоаккхаш дола каффарат тхьовра бану Исраилашта санна даларе аьнна, аьлар цо, йоах, вай уммате дар аьнна. ТӀаккха бану Исраила хинна дола каффарат санна вай дар даларе аьнна цо аьлча, элчано аьлар йоах, Даьла салам: «اللهم لا نبغيها», Везан Даьла, тхона из дезац, аьлар йоах. Иштта санна къинойх цӀенвар, иштта цӀенбаьча беса цӀенвар дезац сона, аьлар йоах. Кхозза аьлар цо йоах, пайхамар ва, Даьла салам. Элчано аьлар цунга йоах: «ما أعطاكم الله خيرا مما أعطى بني إسرائيل». Ай, Дала бану Исраила денначул дикагӀа ма да шоана деннар, аьлар йоах элчано. «كانت بنو إسرائيل إذا أصاب أحدهم الخطيئة», йоах. Цу бану Исраилашта цар каффарат мишта хиннад йоах, къинойх цар цӀенбалар мишта хиннад йоах. Царех саго къа дича, «وجدها مكتوبة على بابه وكفارتها». Цун цӀен наӀара тӀа дий хьона цо яздаь къа дӀаяздеш хиннад, цун каффарат дӀа мишта даккха деза дӀаяздаь хиннад цун. Из белгало хьавоагӀаш хиннай цар цӀен тӀа. А наха ховш хиннад цо из даьлга. Цун каффарат, цун дӀадала дезалга ховш хиннад. «فإن كفرها», йоах. Цо из дӀатакхача йоах, масала. Каффарат цо дӀаделча йоах. «كانت له خزيا في الدنيا». Дунен чухь сийсаз хиннав из. Массанена ховш хиннад цо из даьлга. «وإن لم يكفرها», цо из дӀа ца делча, «كان له خزي في الآخرة». Къематдийнахьа хӀаьта а дий хьона сийсаз, лакхвенна вола Дала сийсаз воаккхаш хиннав из йоах. ТӀаккха элчано йоах, Даьла салам хилда цунна: «فما أعطاكم الله خيرا مما أعطى بني إسرائيل». Ай, бану Исраилашта денначул дикагӀа ма да йоах Дала шоана деннар. ТӀаккха Къуръан аят дийшар цо йоах: «ومن يعمل سوءا», Дала йоах Къуръан чу, шоана юкъе во Ӏамал даь саг йоах Дала, «أو يظلم نفسه», е ший дегӀа зулам даь саг йоах Дала, «ثم يستغفر الله», цо Даьлагара гешт дар шийна дехе, «يجد الله غفورا رحيما», из Даьла кара воагӀаргва цунна, гешт деш волаш а, къахетам беш волаш а йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «الصلوات الخمس», йоах. Саго деш дола пхи ламаз йоах. «والجمعة إلى الجمعة». Цхьа рузба дича, вокх рузба хьадаллалца, Ӏа ши рузба дича, цу юкъе йолаш йола ха йоах цо. «كفارة لما بينهن». Цу юкъе мел дола къиноех Дала шоана гешт ма дой шоана йоах. Саго, масала, хӀанз тахан маьждиге ламаз даьд вай, вай пхье ламаз, цу шинна юкъе мел хинна йола къиноех Дала гешт ду. Юха Ӏуйра ламаз дича, Ӏуйра ламаз е пхье ламаз юкъе хинна йола къиноех Дала гешт ду цунна. Юха цу бӀарчча кӀира, масала, рузба даьд вай, масала, юха рузба деча хана, цу кӀира хинна къиноех Дала, дукха умматах Дала гешт дар бахьанаш да Дала умматах денна долаш дола. ТӀаккха Элчано аьлар йоах цхьаькха, Даьла салам хилда цунна: «من هم بسيئة», сага нагахьа санна цхьа къа де лайча йоах, «فلم يعملها», цо из къа хьа ца дой йоах цо, «لم تكتب عليه», Дала дӀаяздац цунна из йоах цо. «وإن عملها», цо из къа хьадича йоах цо, «كتبت سيئة واحدة», цхьа къа да аьнна Дала дӀаязду хьона цунна из йоах. «ومن هم بحسنة», нагахьа саго дика хӀама де цун нигат хилча, масала, «فلم يعملها», цо из хьа ца дича, дика хӀама хьа ца дича, كتبت له حسنة واحدة, Дала цхьа дика дӀаязду хьона цо хьа ца даь дале а, хьадаь доацачоа Дала дӀаязду хьона цо цхьа дика. وإن عملها, цо из хьадича, йоах, كتبت له عشر أمثالها, Дала 10 даьча санна Дала дӀаязду хьона цунна из, йоах. ТӀаккха иззал йоккха ма йий Дала луш йолча сага йоал. ТӀаккха из аьлча, тӀехьара Элчано аьлар, йоах: ولا يهلك على الله إلا هالك. АллахӀа гарга хӀалакхургма вац, хӀалакхинна саг мара, аьнна. Из фу яхар да аьлча, иззал хьона Дала, дий хьона, один к десяти хьона Дала дикаш хьадеш хьа, хьо тӀаккха хьа къинош котдаьнна дале, хьо хӀалакхинна саг ва яхар да из. Ибн МасӀуда аьннад-кх, доккха узал ваьннад Ибн МасӀуда из, цхьалха долаш дола къинош иттанех кхоачаш дика, цхьацца долаш дола къинош дий, 10 долаш дола дикаш ший хьалха котдаьккха сага доккха узал ваьннад цунга. ХӀана аьлча, значит, иштта Ӏа дикаш даь деце, иззал хьо дика хьадаь веце, из хӀалакхинна саг ва из яхар да из. ХӀана аьлча, тӀаккха мел бахьанаш да ламаз эцача хана, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ламаз эцача хана, цо бакъ хий кхердича, цо юхь йолча хана, юхь тӀа мел долаш къа, дий хьона, Дала цунна тӀера Ӏолегаш да шоана цунна. Цо кулг долча хана кулгаца цо мел даь къинош Дала Ӏолегаш да цунна. Когаш болча хана когаца мел даь дола къинош Дала Ӏолегаш да цунна. Цунна тӀехьара, дий хьона, цунна Ӏобожаш бола тӀадам Ӏобожаш Дала къинош яр Ӏолегаш да цунна. Цул тӀехьагӀа из ламаз ийца ваьннача тӀехьагӀа, цо йоаккхаш йола дӀа азкараш, цо йийшача тӀехьагӀа лакхвенна вола Дала ялсмале бахьане хьайийлла цунна, масала. ТӀаккха цхьаькха, дий хьона, маьждиге хьавоагӀаш баьккха гӀа, чуводаш цо баьккха болаш бола гӀа, маьждиге ламазга хьежаш цо дукха да уж, сотни хьадисаш да уж, сахьихь долаш хьадаьхка Элчангара, АллахӀа къинош гечду хӀама, даже вай укхаза просто хьадахка тахан. Даже укхаза хьалле, укхаза мажлисе ваха нигат доацаш, ший гӀулакха хьавена сага тӀа дакъа ва Дала гечдаь дӀавахача ва. ХӀана АллахӀа къахетам ма Ӏадбелхаш моттиг яр вон дер. ТӀаккха из миссел бахьанаш долаш, йоах, хьо тӀаккха хӀалакхинна вале, йоах цо, хӀалакхинна декъаза ваьнна саг ва из, йоах. ХӀана, цун мел дола хӀама хьо кӀалхарваьккха веце нагахьа санна. ТӀаккха цхьаькха нах, йоах, шо шоай пайхамарга хатта гӀерт шо яхаш долча аятагахь лаьца, цар Элчанга хаьтта хиннад, йоах, Даьла салам хилда цунна, къурайшашта наха хаьтта хиннад, йоах, أن يريهم الله جهرة. Тхона АллахӀ бӀаргавайта аьнна хаьтта хиннад, йоах, цар. Цхьаькха риваятагахь дувц цар фу аьнна хиннад: أن يجعل لنا الصفا ذهبا. Пайхамарга аьннад цар, Даьла салам хилда цунна, тхона Сафа лоам бий Макка боагӀаш бола, из Ӏа дошо хьабой аьннад. Оаха иман дулларгда аьннад цар. Из цар ма аьллингехьа, пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, نعم аьннад Элчано. وهو لكم كالمائدة لبني إسرائيل. Тхьовра Ӏийса пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀехьа баьрза хинна болаш бола хьаварийнаш бий, цар Ӏийса пайхамарга фу аьннад цар? Тхона сигалара даар-малар тӀалатта истол Ӏодоссаде аьннад. Из истол Ӏодоссаде тхона аьннад, тхоаш тешаргдолаш, тхо дегаш тем хургболаш аьннад, тхона Ӏийд хургдолаш, иштта тхона оаха хӀама йойргйолаш аьннад. ТӀаккха Ӏийса пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Даьлах кхера шоашта. Иман дилла деций шо, теша деций аьнна, иштта, ай, теша да тхо, хӀаьта, дий хьона, Ӏийд деза тхона, цӀай деза тхона. Моттиг еза аьлча, Ӏийса пайхамаро дуӀа даьд, Даьла салам хилда цунна, Везан Даьла, цар дувцаш дола маида, из истол Ӏодоссаде тхона, из дукха даар-малар тӀалатташ. Тхона цунах цӀай хургдолаш, хӀана дийна болчарна. Цунах ам белгаллугӀаргйолаш, иштта тхона тӀехьа боагӀаргбола тха наха, из хӀама дага ухаш, царна цунах цӀай хургдолаш аьлча, Дала Къуръан чу йоах. Аят да-кх, Дала хьадисаш, суратал Маида чу доаккх из. Дала йоах: Аз царна Ӏодоссадергда хьона, Дала, Ӏа яхаш дола маида, йоах Дала, йоах. Амма бакъда, йоах Дала, Аз царна Ӏодоссадича, цул тӀехьа цар иман ца дуллий, йоах Дала, Айса цхьан халкъа денна доацаш дола Ӏазап, йоах Дала, Аз дулларгда хьона царна, йоах Дала, йоах. То есть цар хьалха дӀадаха умматаша денна доацаш, йоах Дала, цхьан халкъо Ӏайша доацаш дола Ӏазап дулларгда хьона царна, йоах Дала. Цу условех раьза бий уж? Раьза хиннабац уж, юхабаьннаб уж. Деза тхона, аьннад цар. Из маида дийза дац царна. ТӀаккха Элчано йоах царга, Даьла салам хилда цунна, къурайш наха аьннад. Из Элчано аьннад царга, Ӏийса пайхамара хинна йола условеш я, цу условех аз Сафа лоам дошо хьабу шоана, аьннад. Цунах шо раьза дале, аьннад. Из хьабича наха иман ца дуллий доакъаш ма дий цар. ХӀана аьлча АллахӀа суннат мишта да, Даьла суннат да, из АллахӀа аяташ белгалдолаш Дала хьа маца хьоахаш хиннай? Адам декъаза даьккха ший лайначул тӀехьагӀа. Из лакхвенна вола Дала белгалдолаш хьагучаяьгӀай, гучаяьккхача цар иман ца дуллаш Дала царна уже Ӏазап, из царна Ӏодоссадаь Дала из къа мел деш хиннад царна. Из аьлча, къурайший наха юхабаьлар уж, йоах. Цу условех раьза хиннаб уж, цо юхабаьлар хьона уж, йоах. ТӀаккха тӀехьа аят чакхдоалаш Дала йоах: «فقد ضل سواء السبيل». Ший нийса наькъа тӀа тилла саг ва из яхар, أي قد خرج عن الطريق المستقيم. Нийсача наькъа тӀара дӀаараваьнна, йоах цо. إلى الجهل والضلال. ДжахӀил йолаш йола, невежда бола наькъа тӀа, йоах цо. والضلال, тувлабенна наькъа тӀа ваьнна саг ва из, йоах цо. وهكذا حال الذين عدلوا عن تصديق الأنبياء واتباعهم, йоах цо. Из хьал да хьона, йоах Ибн Касира, йоах. Цу хьала тӀа хургва хьона, йоах. Мала? Пайхамарий къамаьл бакъ ца даьраш, йоах. Элчаний наькъа тӀара дӀабаьнна нах, йоах. والانقياد لهم. Цу элчан амара мутӀахьа боацаш дӀа мел баьнна нах, тувлабенна наькъа тӀа ба хьона уж, йоах цо. إلى مخالفتهم وتكذيبهم. Элчанна духьал мел баьнна нах, элчаний къамаьл харц мел даь болаш бола нах ба хьона, йоах цо. والاقتراح عليهم بالأسئلة التي لا يحتاجون إليها. ТӀаккха уж тувлабаларах да хьона Ибн Касира, цар, дий хьона, шоай хьашт доацаш дола, хетташ дола хаттараш. Ӏалли шоай дерг йоацаш Ӏамал цар дӀахеттар. Е, дий хьона, хатта аргӀа йоацаш, хатта хьашт доацаш, е хатта ца деза хӀама цар хеттар да хьона, йоах цо. على وجه التعنت والكفر, йоах цо. Керастал де аьнна хетта цхьаболчар хаттараш, йоах цо. Е, дий хьона, моастагӀал де аьнна хетта цар хьалха заман чу мо хаттараш, йоах цо. ХӀана аьлча цхьа аятага Дала Къуръан чу йоах: ألم تر إلى الذين, хьона бӀаргабайна беций, йоах Дала элчанга, بدلوا نعمة الله كفرا. Даьла ниӀмат, Дала шоана денна дола дика, керасталца хийцараш байна бий шоана, йоах Дала. وأحلوا قومهم دار البوار. Шоай къаман, дий хьона, къематди хьанал болаш бола нах ба уж. Къематди шоана хургда аьнна нах Ӏехабаь, ниӀмат хийца, къематди дехка нах ба-кх уж. ТӀаккха Дала йоах: جهنم يصلونها. ЖожагӀате, йоах Дала, дӀакхоачаргба моттиг. وبئس القرار, ма во, дий хьона, адам соцаргдола моттиг я из, йоах лакхвенна вола Дала. ТӀаккха Абул-Ӏалият аьлар, йоах: يتبدل الشدة بالرخاء. Даьла ниӀмат керасталца хувцар яхар паргӀато шога дола хӀамаца хувцар яхар да из, аьнна, аьннад цо. Масала, Дала цхьа хӀама хьанал де хьавоагӀаш ва хьо, со дукха Ӏа из хеттара, Дала, дий хьона, из хӀама хьарам де дӀадоаккх хьона, из хӀама хьарам хилча, кхы а хала хул яхар да из наха. إن شاء الله, хьадоагӀа дарса дӀахо дешаргда. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.